Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы, адепутатцәа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар! Аконституциа инақәыршәаны, шәара шәышҟа анашьҭымҭа ҟасҵоит аҳәынҭқарраҿы иҟоу аҭагылазаашьа аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи аполитика ахырхарҭақәа рыла. Ҳара инаскьаҳго ашықәс ҳҭалеит изаамҭанытәым ахада иалхра рыла. Урҭ рхылҿиааит ҳҳәынҭқарреи ҳауаажәлари зҭагылаз аполитикатә ԥышәара ду. Усҟан ишышьақәгылаз акризис аҳәынҭқарра асистема иамоу аԥсыҽра реиԥш, даҽазныкгьы иаанарԥшит Аԥсны жәлар рҟәыӷара ду, урҭ рыԥсадгьыли аҭынчреи аҭышәынтәалареи реиқәырхара аҵак ду шарҭо. Гәаартыла аицәажәара ҳполитика асистема уасхырс иамазароуп. Сара агәра ганы сыҟоуп иҳамоу ауадаҩрақәа мӡакәа иаартны ишрылацәажәатәу. Абас еиԥш аус азнеишьа ауп ҳауаажәлар рҿаԥхьа ииашоу ахымҩаԥгашьа. Зқьыла иаҳауа ашәҟәқәа, ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҿы исымаз аиԥыларақәа, абарҭ зегьы еихшьааланы ишьақәсыргылеит иахьатәи сажәахә. Ихаҭаны изысԥхьаӡоит аиҳарак арзааҭгылара аҩныҵҟатәи азҵаарақәа, аекономика аҿиара, ҳауаажәлар рыбзазара, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, егьырҭ ахырхарҭақәа хадақәа. Сырзааҭгылоит иара убас аҳәынҭқарра ашәарҭадареи адәныҟатәи аполитикеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа.